Ready. Chini media kiching rokno hambai. Tini chini jatini apha hinjaknai Mahatma Gandhini bo achaimani sal, belai tongthok sal. Bono chwng borom rio. Chini oro je tongnairok jotono chwng chini khulumma bono yapharo. Aboni yagulo hwnkhe khe chwng tini oro Youth Tipra Mothani luajima bai kaisa kuthumung panda wngkha. O kuthumung pandao YTF ni President Mwchang Rumiel Debbarma, Working President Sodagar, Mwchang Sodagar Koloi, borokni initiative bai, borokni luajima bai kaham khlai tini kaisa meeting wngkha. Chwng je kokrok chaplaikha, Tiprasarokni thinang, Tipra Mothani imang, o dabino twiwi, Greater Tipralandni dabino twiwi Delhi lam rwsinai, Delhi o chwng thangkhlai sinai, oboni bagwi kok chaplaikha, bahai khlai obono komthengwi man, bahai khlai kaham khlai, kaham kwrwng khlai sogwinani, obono chwng kaham khlai salaikha. Hinkhe o talni bisingono, o October talni bisingono Youth Tipra Mothani luajima bai puila Greater Tipralandni sanmungno twiwi Youth Tipra Motha tai WTF, Women Tipra Federation, ha? TWF, Tipra Women Federation, aboni loge loge Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance, baksa abono full form saimaya, Tipra. Hambai ma yaphuru chini media kiching tongnairokno. Chwng tini bwskangni chini je Delhi movement no twi chwng kaisa guruttopurno alochona, kaisa chwng kok chaplaima panda ni bisingtwi kok chaplaikha. Aboni bisingtwi kaisa panda no chalokna hwnkha khe jotono saimano kaisa preparatory committee khana nango. Hai hwnwi chwng Delhi movement no twi chwng tini preparatory committee khakha. Tai aboni sate sate kwbangma chikon chikon thangphai jorao jwngjalo wngo, chwng nugo, saimano, experience tongo, haini bagwi chwng kwbangma chikon chikon chini sub committee bo khajakha. Hinkhe ang tabuk saklaina thang tongo, chini je Delhi movement ni je preparatory committee o sabono tamo chongkha. Bises khe chini je Delhi movement no twi chini convener wngkha chini Honorable MDC, chini jotono se senior leader oro tongo, chini party ni Vice President, borom gwnang chini Sir Ananto Debbarma. Tei co-convener chongkha chini oro Uma Shankar Debbarma, chini Honorable MDC. Tei co-convener tongo chini Honorable MDC tei khoroksa Ganesh Debbarma. Tei co-convener tongo chini MDC, Honorable MDC Debojit Tripura, tei co-convener ang sak baithang Sodagar Koloi. Tei member o chwng narwkha Jiten Debbarma, member o chwng narwkha Prosmit Debbarma, YTF ni Working President, Central Committee ni, tei Vice President, Jiten khe Vice President, tei member o tongo chini TWF ni General Secretary borom gwnang Jwk Swapna Debbarma, tei member o tongo chini Tipra Mothani Central Committee ni sodosyo chini Ati Jomatia, hinkhe member o tongo chini Tipra Mothani, sorry, YTF ni chini working president borom gwnang Hollywood Chakma, tei borom gwnang YTF ni vice president Sukhobasi Jamatia, tei chini Tipra Mothanino chini parents body ni central committee ni AGS borom gwnang chini Khatung Debbarma, tei chini YTF ni general secretary borom gwnang Limon Debbarma, borokno chwng kaisa preparatory committee hisabe chwng tini chonglaikha, tei tini chwng o preparatory committee ni bumung bo haino saklai rikha. Tabuk sub committee o chwng kwbangma sub committee khaka. Sub committee ni ang bumung sana thangliya, joto committee o sub sub no rikha, phiyaba chwng Oro taimano ang Women Tipra Motha ni president tong hinwi saliya ta.